Yang Nabi cerita pada kita ni satu benda yang kita semua sedang hadapi sekarang ni. Sama ada dia tua, dia muda, dia kecil, dia besar, dia laki-laki, dia perempuan, semuanya sedang melanda kita. Apa Nabi bagi tahu? Nabi bagi tahu kepada kita, badirul a'malis salihah. Hendaklah kalian bersegera, bersungguh-sungguh melakukan amal saleh. Mengikut Al-Imam Nawawi rahimahullah subhanahu wa ta'ala, di dalam mentafsirkan Sahih Muslim, disebut bahawa Nabi menyebut badirul a'malis salihat. Hendaklah kalian bersegera berbuat amal saleh. Apakah yang dimaksudkan dengan amal saleh? Apakah yang dimaksudkan dengan amal saleh? Mengikut Al-Imam Qastalani, yang dikatakan amal saleh itu al-amalun yattabi'una ala sittil arkani wasyurut. Suatu amal yang kita kerjakan berbetulan dengan syarat dan rukun. Apa pun yang kita buat, kalau sekiranya tak betul syarat, tak betul rukun, maka tidak dipanggil amal soleh. Walaupun kita buat tu nampak macam betul, tapi jika tidak mengikuti apa yang ditetapkan sebagai syarat dan rukun, maka amal itu tidak dipanggil amal soleh. Maka disuruh kepada kita untuk berbuat dengan amal soleh, dan tidak akan mampu kita berbuat dengan amal soleh, tidak akan mampu kita kerjakan amal soleh kecuali kita mesti punya ilmu. Kerana tanpa ilmu, kullu man bighairi ilmin ya'malun a'maluhu batludan la tuqbalun. Setiap orang yang tanpa ilmu dia buat amal, walaupun nampak amal itu amal kebaikan, amal itu amal saleh, a'maluhu mardudatun. Amal yang dia kerjakan itu mardud, tertolak, la tuqbalun, tidak akan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ia saleh di sisi manusia, tapi dia taleh indallah. Mungkin dia seorang yang beriman di sisi manusia, tapi dia tetap kufur di sisi Allah. Kenapa dia meninggalkan perkara yang paling penting, yaitu meninggalkan ilmu dalam beramal kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa kita perlu untuk beramal dengan amal saleh itu? Kenapa? Sabitani tidaklah kamu akan berurusan dihimpun fitnah, ditimpa fitnah, dihipit fitnah. Jangan kita fikir yang dikatakan fitnah itulah orang berbohong tentang keadaan kita. Jangan fikir fitnah ni lah orang buat buruk nama kita. Bukan makna begitu. Yang dikatakan fitnah yang disebut dalam Islam sebagaimana oleh Al-Imam Ar-Ramli Al-Kabir, bahawa dia katakan al-fitnah asyai'in yugharatul iman. Yang dikatakan fitnah itu ialah suatu keadaan yang bila datang kepada hati, dia akan menggerongkol, dia akan mengubah, dia akan menekan, dia akan mencabut iman yang tadi. Itu yang dikatakan fitnah. Fitnah, kalau fitnah yang kita panggil fitnah sekadar buruk nama, itu tidak menjadi fitnah. Seketika yang datang itu seolah orang bercakap tentang kita, bercakap buruk tentang kita, menuding suatu pada kita, itu bukan fitnah. Selagi dia tidak mengrongrong, selagi dia tidak mencabut, selagi dia tidak mendatangkan was-was kepada iman kita, itu bukan fitnah. Kerana fitnah yang sebenar, safitanil laka kakita'in daidil muslim. Kerana fitnah yang akan datang kepada kita itu seumpama pembunuhan. Kalau bunuh, dia hanya akan mencabut nyawa. Tapi ini pembunuhan, bukan membunuh jasad, tapi membunuh hati. Kerana fitnah yang akan datang itu seumpama pembunuhan di malam yang gelap gulita. Tidak kira siapa, apakah dia berilmu atau tidak berilmu, apakah dia anak ulama atau bukan anak ulama, apakah dia orang kaya atau miskin, apakah dia berdekatan dengan masjid atau jauh dengan masjid, apakah dia laki-laki dan perempuan, tidak kira, semua akan terfitnah dengan hal tersebut. Apakah fitnah? Yusbihu rajulu mu'minan wa yumshi kafiran, wa yumshi mu'minan wa yusbihu kafiran. Beratnya fitnah yang akan melanda kita. Beratnya fitnah yang akan menimpa kita. Bukan menimpa kita orang tua saja, bahkan menimpa kepada seluruh zuriat kita yang akan datang selepas daripada ini. Yusbihu rajulu mu'minan, di awal pagi manusia semua beriman, wa yumshi kafir, dan di waktu petang dia bertukar menjadi kafir, dia murtad. Wa yumshi mu'minan, di waktu petang dia beriman.
wa yusbihu kafiran. Dan bila tiba di waktu petang, dia menjadi kufur. Kenapa hal ini berlaku? Iman, kata Imam Rabli Al-Hayy, kata Imam Rabli Al-Kabir, karena nasa fi akhir zaman imanuhu kan nufus yakhruju nufusihil mu'min wa zawaya kafiran. Iman manusia akhir zaman itu bagaikan nafas. Ketika dia menghembus menjadi mukmin, ketika dia sedut dia menjadi kafir. Kenapa hal ini berlaku? Tidak mungkin fitnah akan menyebabkan seorang itu menjadi kufur jika fitnahnya bukan fitnah iman. Kalau fitnah syariat, dia akan menyebabkan manusia menjadi fasik. Kalau fitnatul ibadah, dia akan menyebabkan manusia menjadi zalim. Tapi fitnah yang akan mencabut iman itu adalah fitnatul aqidah. Fitnah yang akan mencabut iman kita tidak lain, tidak bukan ialah fitnah yang berkaitan dengan amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'minu bil qadrihi wa khairi. Iman yang fitnah yang berkaitan dengan keyakinan kita. Tuan-tuan rahimakumullah, alhamdulillah kita hari ini menjadi Islam. Dan Islam itu dibina atas 5 perkara. Bunyal Islam ala khamsin: syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimus salah wa tu'tiyaz zakah wa tasum Ramadan wa tahujjal baita man istata'a ilaihi sabila. Dibina Islam dengan 5 rukun yang semua kita ketahui. Dan alhamdulillah kita telah melaksanakan rukun Islam. Tapi cuba tanya, tuan-tuan rahimakumullah, dalam rukun Islam, rukun yang pertama ialah syahadah, yang kedua ialah salat, ketiga zakat, keempat puasa, kelima haji. Kita hari ini cukup banyak belajar tentang salat, cukup banyak belajar tentang puasa, cukup banyak belajar tentang zakat, cukup banyak belajar tentang haji. Tapi berapa banyak kita habiskan masa untuk belajar tentang rukun Islam yang pertama, yang menjadi titik tolak diterimanya solat, diterimanya zakat, diterimanya puasa, diterimanya haji, iaitu rukun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita banyak menghabiskan masa belajar tentang solat, wajar kalau itu syariat. Kita banyak menghabiskan masa belajar tentang zakat, wajar itu syariat. Belajar tentang puasa, belajar tentang haji, wajar kerana semuanya itu tentang amal. Tapi ilmu yang lebih utama yang perlu kita pelajari dan jangan tinggalkan ialah ilmu mengesahkan syahadat kita kepada Allah dan syahadat kita kepada Nabi Muhammad SAW. Kerana mana-mana orang yang tertolak syahadatnya, yang tidak diterima syahadatnya, yang tidak diperakui oleh Allah dan syariat syahadatnya, apapun yang dia kerjakan, imma solatnya, imma puasanya, imma zakatnya, dan imma hajinya, tidak akan diterima oleh Allah. Kerana seseorang akan diterima amalnya bergantung kepada keimanannya kepada Allah, dan tidak akan sah seiman seseorang dan Islam seseorang kecuali dia mesti mengetahui apakah yang dinafikan dan diisbatkan ketika ia mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita dalam fitnah yang cukup banyak. Kita tak pernah berfikir dunia hari ini yang cukup begitu dengan masalah sosial, dengan masalah dadah, dengan masalah bully, dengan masalah kita tak jumpa lagi tempat selamat. Ini baru tahun 2025. Bagaimana nasib generasi sekarang yang berumur 8 tahun, 9 tahun ketika mereka berada pada tahun 2030? Tidak ada siapa yang mampu membela kita. Apakah undang-undang negara mampu membela kita? Ada pun. Tengok betul-betul kes Zara Khairin habis bukan buat tadi. Mati dah kawan tu. Tapi apakah negara membela dia? Kerana dah kita jangan kecil hati. Negara tak bela pemerintah, jangan tak bela, jangan kecil hati.
Karena kita orang mukmin telah belajar, Nabi dah sebut termasuk pada alamat kiamat ialah undang-undang manusia tajam ke bawah, tumpul ke atas. Nama dia undang-undang sarang laba-laba. Bukan undang-undang yang salah, tapi penguasaan oleh manusia yang di dalamnya ada hukum dunia, cinta kepada dunia, sehingga berlakunya kezaliman demi kezaliman. Itu fitnah yang sedang melanda. Dan fitnah pembunuhan sekadar tercabutnya nyawa itu kecil selagi ada iman dalam hati kita. Bagaimana seorang anak, bagaimana seorang pelajar kursi meninggalkan dunia ini dengan sebab tercabutnya roh daripada badan, tapi Allah muliakan dia menjadi seorang waliyum min awliyaillah, sehingga jasadnya tidak dihancur dimakan kuda dengan diberi segala kemuliaan. Kenapa ini berlaku? Terpotongnya kepala, tercabutnya nyawa itu kecil selagi tidak tercabut iman pada hati kita. Bagaimana kita boleh menjamin iman tidak tercabut dalam hati kita kalau sekiranya ketika hidup sekarang pun kita tidak memaksakan diri kita untuk benar-benar mengenali Allah dan mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana mungkin untuk kita mengenali Allah dan mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika kita tidak mengambil jalannya para ulama? Tuan-tuan rahimakumullah, ingat baik-baik, termasuk fitnah yang sedang menimpa umat di akhir zaman. Kenapa umat hari ini kuat? Kenapa umat Islam hari ini terjaga akidah? Kenapa kita umat Islam tidak sesat sebagaimana umat-umat Nabi terdahulu? Sehingga kita sebut tentang kesesatan umat terdahulu. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Selamatkanlah kami ya Allah daripada fitnah orang yang maghdub, orang yang kau marah benci kepada mereka, yaitu al-Yahud waladhdallin, dan juga orang yang sesat. Kenapa Yahudi dan Nasara menjadi golongan sesat dan golongan dimurkai? Karena sesat. Para anbiya terdahulu, wafatnya mereka tidak meninggalkan pewaris Nabi. Tidak ada seorang pun di kalangan ulama-ulama Bani Israel yang disebut sebagai pewarisnya kepada Nabi Allah Isa, kepada Nabi Allah Musa, kepada Nabi Allah Dawud, kepada Nabi Allah Yaqub. Tak ada. Yang dijamin punya pewaris hanya ummatuna, ummatan Nabi Cina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga baginda bersabda, innal ulama warasatul innal ulama warasatul anbiya. Sesungguhnya ulama itu pewaris bagi Nabi. Jadi kita kuat. Kenapa? Zaman Nabi telah berikan ilmu kepada kita sehingga umat menjadi kuat. Nabi wafat, Nabi tinggalkan pusaka-pusaka. Nabi tinggalkan pewaris-pewaris sehingga pewaris ini menjadi tiang-tiang yang menguatkan akidah umat akhir zaman. Maka tidak ada jalan untuk menyesatkan umat ini sebagaimana tersesatnya umat-umat terdahulu, yaitu mereka akan membunuh karakter para ulama dengan mendatangkan fitnah demi fitnah sehingga umat akhir zaman jauh daripada ulama, sehingga mereka merasakan kita tidak perlu lagi kepada ulama dan mereka ingin mentafsir Al-Quran dan hadis-hadis dengan kepala otak mereka sendiri. Akhirnya mereka sesat lagi disesatkan. Itulah yang sedang menimpa umat kita di akhir zaman, sehingga persepsi tentang Islam banyak didatangkan daripada fikrah-fikrah, daripada kepala-kepala otak orang-orang yang pandai mentafsirkan Al-Quran sendiri dengan kepala mereka. Walaupun membaca Al-Quran dengan tajwid itu pun mereka gagal, apatah lagi ingin memahami 25 asas untuk menjadi seorang mufassir yang layak mentafsir Al-Quran. Tuan-tuan rahimakumullah, kita sekarang dalam zaman ini fitnah yang amat besar. Kalau kita tidak menjaga diri kita dan anak-anak kita, fitnah itu akan terus melanda dan akan menyebabkan belum tentu zuriat kita selamat daripada ancaman akidah ini. Jadilah orang yang beriman, yang selalu bertanya kepada zuriat mereka,
ma ta'buduna min ba'di. Wahai anakku, apakah yang akan engkau sembah selepas kematian aku nanti? Dan jangan sekali-kali kita mengikuti jejak langkah Yahudi yang bertanya kepada zuriat mereka, ma ta'buduna min ba'di, yang dirusaikan kepada zuriatnya bukan tentang apa yang akan disembah selepas daripada kematiannya, tapi dia rusai takut anak cucunya tak boleh makan. Orang yang banyak memikirkan tentang kehidupan dunia untuk zuriat dan keturunannya itu tidak lain tidak bukan mewarisi sifat ketakutan Yahudi sebagaimana mereka takut terhadap cucu mereka. Tapi orang Muslim, mereka tidak akan pernah terfikir hal itu, karena rezeki adalah suatu yang dijamin oleh Allah di dalam Lauhil Mahfuz, bahkan dalam Tanjisi Qadim Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang perlu kita tanyakan, ma ta'buduna min ba'di, wahai anak-anakku, apakah yang akan kau sembah setelah kewafatanku? Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li walidayya wa li walidikum. Mohon maaf sebesar-besarnya jika ada silap kata dan terkasar bahasa. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita semua, zuriat kita semua, anak cucu kita semua daripada fitnah-fitnah akidah yang akan menyebabkan iman kita tercabut, dan semoga Allah Subhanahu wa taala himpunkan kita, zuriat kita semuanya dalam akidah yang sahih Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan Allah tidak akan datangkan ujian kepada kita sehingga mencabut iman itu. Dan jika Allah Ta'ala mentakdirkan fitnah yang datang akan mencabut iman, semoga Allah mencabut nyawa kita sebelum didatangkan fitnah itu, dan kita tetap dalam kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.